Sulluitsup 569-inik inoqarluni Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit annersaraat. Taannalu inissisimavoq Nanortallip Qaqortullu akornanni. Nanortallip Kommunianut atavoq kisiat KGH-p tungaatigut Qaqortumut atalluni. Alluitsup 1830-mi puisit orsuinik amiinillu niuertarfissatut tunngavilerneqarpoq. Orsut ammillu Assartuummut immamit Qaqortumut ingerlanneqartarsimapput. Assimi uani 1894-imeersumi immap napparutai takutsiarneqarsinnaapput. Ullumikkut immikkoortortaq taanna ima isikkoqarpoq. Piffissat arlaanni kiatsippallaarnera patsisigalugu puisit amerlassusai ilungersunarluinnartumik ikileriarsimapput. Taarsiullugulu siullermik qalerallit. Kingusinnerusukkullu saarulliit takkussimapput. 1910-mi KGH aalisakkeriviliortitsisimavoq. Erinarsinngitsorlu aalisarneq Alluitsupaani inuutissarsiutit pingaarnersarilerpaat. 1956-imi aalisakkerivik uani assilissami takuneqarsinnaasoq sananeqarsimavoq. Kiisalu aalisakkerivitoqaq 1910-meersoq 1966-imi suliffissuartut atorneqalersimalluni. Tassanilu suliarineqartarput kinguppaat. Taamanikkumiilli qerititanik tunisassiorneq aallarnerneqarsimavoq. Ullumikkut ukioq 1983-iuvoq. Suliffissuarmi ingerlatitsisuusoq Johannes Aronsen aperivarput suut tunisassiassat suliffissuarmut isertinneqartarnersut. Ja, tassa niortissaalertakkagut assigiinngitsuupput siullermik. Ukiut kaajallallugu raajat maani suliarisarpagut. Taamalu aamma saarulliit uukat, kapisillit, eqallit, qalerallit, kigitillit taavalu ammassassuit ukiut ilaannaatigut. Tassa niortissaalertakkagut pingaarnerat tassaapput raajat, saarulliit uukat aammalu qalerallit. Aasaanerani ukiuunerani sulisut qassiisarpat? Ja, sulisut taakkua amerlassusiat assigiinngitsorujussuusarpoq aasami ukiumilu. Aasami saarulleqarluartillugu ulloq unnuarlu ingerlasarpugut taavalu sulisut nikittaatut 35 40 missaani hold ataatsip amerlassuseqartarpoq. Taavalu holdit marluk aasami ingerlatittarpagut. Taavalu ukiumi raajaanangajaat suliarineqaleraangata taava ikilisarput 15 20 missaani ullormut. Maani sulisut qanoq aalajaatigippat? Ja, apeqqutaavoq suliassaqartittuaannarnerigut. Taanna aamma maligisarpaat allat. Taamaattumik akiuminaasinnaagaluartut oqaatigisinnaavara pingaartumik aasami sulilluarfiit nalaat eqqarsaatigalugu sulisut ajornartorsiutigineq ajorpagut uagut. Tassa sulisussaqartuaannartarpugut sapaatip akunneri ullut siulliit, ataasinngorneq tallimanngorneq ilanngullugu. Sapaammi ateqqisaratta. Taavalu arfininngornermi ullukkut aamma sulisitsisarluta. Taamaattumik sulisut aalajaattut oqaatigisinnaavakka ataatsimut isigalugit. Suliffissuup sananeqaataa atortugu maannakkoortuusut isigaavit? Aap, maskiinat eqqarsaatigalugit ullumikkut pineqarsinnaasut maskiinat taakkua atorpagut. Raajaleriffimmi maskiinat qalipaajaasut atugaraarput, taavalu aamma aalisakkerivittaani maskiinat marluk saarullinnik suliaqarnermut atukkagut, taakkua atortoraagut. Taavalu taakkua akornuteqartinnagit naammassisaqarluartarput. Suliffissuarmi aalisakkanik tisassumik ataatsimut ilaqqikkaanni qanoq iluaqutaatigisinnaava? Maskiinamik ataatsimik ilaqqittuugutsigu naammassinnaasarput allingaatsiartorujussuusagaluarpoq. Tassa maskiinap ataatsip saarulliit døgnimut ulloq unnuarluni naammassinnaasaa 20 tons missaaniissinnaavoq. Aalisakkat angisuut apeqqutaatillugu. Taamaalippoq tassa naammassinnaasarput allarujussuassagaluarpoq. Tassa immaqa døgnimut 70 tons missaani suliarisinnaalissagaluaratsigit. Taakkuninnga massakkut maskiinani marlunnik pigisatsinnik 45 50 tons missaani aalisakkat angisuut apeqqutaatillugu døgnimut suliarisaratsigit. Maani suliffissuaq illoqarfinni allanut naleqqiullugu qanoq ingerlava? Allaanerusumik ingerlanngilaq, illoqarfinni allanut naleqqiullugu. Suliassat taakkua suliassagut ullut tamaasa suliassaqartillugu suliassaraagut. Aammalu nunaqarfinninngaanniit allanik allaasutigaarput suliassaqartuartillugu, maskiinat atorlugit suliuartaratta. Taamaattumik illoqarfinni allaninngaanniit suliffissuaqarfiusunik allaanerusumik ingerlanngilaq. Suliffissuaq imaattoq ingerlanniarnerani immikkut ajornartorsiutinik taasaqarsinnaavit? Taava ajornartorsiutinik taasaqassaguma taasinnaavara suliffissuarput ataasiinngilaq illu. Suliffissuarput immikkaassutigaavit illunut assigiinngitsunut. Taamaalillunilu nioqqutissiassat assartorneqartarnerat illumiit illumut. Aammalu nioqqutissiareerikkat qerititaanngorlugit. Assartorneqartarnerat tassaavoq aningaasartuutinik annerpaanik ilaasartoq. Tassaavoq ajornartorsiutit annerit. Unami KGH-mi nioqqutissiarnermut immikkoortortaqarfia Københavnimiinnera qanoq igaajuk? Ja, tassa pissusissamisoortut isumaqarpunga ullumi ingerlasoq. Kisianni siunissami immistiortut tigusissaavaatigut. Taavalu aamma takussavarput allannguutit qanoq issanersut. Pitsanngoriaateqassanersut imaluunniit taamaaginnassanersut. Kisianni ukioq manna januaarip aallaqqaataaninngaanniit uagut akisussaasut angusaat tunniunneqarput tassa. Nammineq arta suliffissuit aquttunngorlugit oqarsinnaagatta. Aasami aalisagaaneruttornerata nalaani suliffissuaq qanoq ingerlasarpa aammalu qanoq aalisartuunik isumaqateqartarpisi? Ja, tassa aalisagaaneruttornerata nalaani saarulliniguttoraangat ulloq unnuarlu ingerlalertarpugut. Ingerlaannavilluni. Sulisut holdit marluk oqaatigereerikkattut. Holdit marluk nikittaatiinnarlugit sulisittarpagut. Ataasinngornermi arfininngornermut. Taavalu sapaammi freertittarlugit. Arfininngornermi pisineq unitsillugu. Sapaammilu ataasininngaanniit pisiortoqqilertarluta. Naammassinnaasarput killeqarmat, naak aalisariitit aammalu bundgarnit aamma pigigaluarlugit. Naammassinnaasarput killeqarnera pillugu, taava upernaakkit, pappassuit uagut ataatsimiinnerani kingullermi isumaqatigiissutigineqartarpoq, angerlatikkoortumik ullormut killilimmik tulaassuineqartassasoq aalisaginissappat. Taanna atorluarneqartorujussuusarpoq. Kutserip ullormut paasinarsigaangat aalisaganerujussuartoq taavalu naammassinnaasarput killeqarluni. Taava aalisartunut ajunaaruteqartarpugut. Nå, upernaaq isumaqatigiissuttarput malillugu. Aqaguminngaanniit ima tulaassuilissuusi. Angallammut ullormut ataatsimut tons taamanna. Taamaalilluni ullut tamaasa nioqqutissiassaqarsinnaasarpugut nutaanik. Ullumi pisiagut aqagu ullaakkut inersimassapput. Taavalu ullaakkut nutaat tikitsit ingerlatiinnarlugit aallartinneqartarput. Taamaalilluni nioqqutissiarisinnaasagut kusanartut amerlanersaat pissarsiarisarpagut taamaalilluta. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq paaseqatigiilluni suliffissuarmik ingerlatsissalluni. Aammalu aalisartut paasitissallugit pisariaqassia nioqqutissiat nutaat nioqqutissiariuarneqarnissaasa. Ilaanni, ukiut ilaanni, saarulleqarluartarallarpoq soorlu 81 eqqarsaatigalugu. Aamma tassanngaannaq saarullinikkamik ataasinngornermi. Taava ataasinngornermi 94 tonsit saarulliit ullormut pisiarivagut. Tassa imaappoq. Taama annertugisumik pisiaqartarsinnaagaluarpugut naammassinnaasarput. Annerusuugaluarpat. Kisiannili maskiinat marluinnaammat atorsinnaasagut. Taavalu 50 tons missaani døgnimut suliarisarlugu aalisakkat najoqqutaralugu. Taamanikkut 94 tonsinik pisigatta. Taava unitsinngitsoorlugit aqageqaama aamma 62 tonsinik piseqqikkallarpugut ullormut. Tassa 156 tons ullormut. Taamanikkut unippugut soorunami pisariaqarmat kisiannili tassa angallateerarsortut, uani allattukkakka malillugit, angallateerarsortut taakkua eqqorneqartariaqanngimmata, taakkununnga ammavugut. Kisiannili bundgarnersortunut matoqqalluta. Marlunngornermi bundgarnersortut unitsikkatsigik, taava tallimanngornermi ullaakkut ammaqqippugut. Tassa maani sulineq aallartiguttoraangat suliassat ingerlaruttuleraangata ajornartorsiutigineq ajorparput qujanartumik. maani sulissaqarneq. Pingaartumik unnuarsiortussanik naammatsanik peqartarpugut. Taakkuuppullu suliffissuatta ingerlalluarneranut aammalu aalisartut pissarsiaqarnersianut aalajangiisartut. Taamaattumik nunaqqatikkut uanga nersorusuttarpakka, taama sulilluaruttorfiit nalaanni, ataqatigiilluarlutik kajumisaqatigiillutillu sulisarnerat pingaartilorujorujussuuvoq maani suliffissuartut ingerlanerat. Aammalu KGH ajunngitsumik eqqarsaateqarneranut maani nutaamik suliffissuaqalernissamik. Nalunngilara tamanna aamma peqqutaasunut ilaasoq. Suliffissuartaartariaqarnittunut nutaamik. Maani suliassat naammassineqartartut annertusiat aamma nunaqarfimmi sulimassiat tunngavigalugu. Tamakkununnga aamma ilaavoq maani suliffissuartaarnissarput. Imaappa sulisussat utaqqiinnartartut suliffissuarmik aalisagaqalernissaata tungaanut ulluinnarni suliassaqartarnatik. Taamaappoq. Tassa ullumikkut suliffissuarmi suliarisinnaasagut annertungaatsiartorujussuupput. Kisiannili suliassat akunnattoortillugit sulisut ikittuinnaat sulisarisaqatsigit. Taamaattumik sulisut amerlanersaat nikittaallugit ilaanni sulisittarpugut. Taamaalilluni sulillualernissap tungaanut maani uninngaannarsinnaaniassammata. Suliartortut amerlanerpaat tamarmik tiguneqartarput suliassakkaluarpalluunniit. Taavalu tiimit taakku sulisariarlugit soorunami suliassat ineqaannata angerlartinneqartarput. Nunaqarfittut allatulli Alluitsup Paani nunaqarfiup iluani immikkut oqartussaasoqarpoq. Kisianni nunaqarfiup iluani oqartussaasoqarneq sunaana? Taassuma suut suliassarai? Tamanna pillugu namminersornerullutik oqartussanut ilaasortaq nunaqarfinnut iserliunerusunullu oqartussanut siulittaasuusoq Henrik Nielsen aperaarput. Tassa tamatumani nunaqarfiit siunissaat eqqarsaatigissagaanni piktorit pisinnaatitaanerat ullumikkornit aaqqissuulluagaanerusumik ingerlanissaa uanga eqqarsaatigisarakku. Qinersiviup naassoq 79 83 tungaanut qinersiviup ilaa sinniisussaallunga kommunalbestyrelsimut piktorinullu ilaasortaanni. Maluginiaruk unaavoq piktorit pisinnaatitaanerata killeqarnerujussuaq. Aammalu qanittukkut avannaani Uummannap eqqaani nunaqarfimmiut ataatsimeeqatigineranni malunnartumik paasivara aamma taakkunani taamaattoq. Assersuutigalugu suliffissaqartitsiniarnermi tiimit tunniunneqartartut namminersornerullutik oqartussaninngaanniit kommuninut. Kommuni aamma aningaasaliiqatigiittaaffigisaat. Taakku agguataarneqarneranni piktorit allaat namminneq aalajangiineq ajorput. Tamatuma kommunalbestyrelsi uivaligi oqartussaanerat annertoorujussuuvoq. Taavalu unalu ippinnarnerpaalluni. Taakkua uunga atussamaarlugu mandtiiminik taaneqartartut piktorit siunnersuutigippassi. Kommunalbestyrelsi avataaninngaanniit oqartarpoq taakku allamik aatsaat atussagassiit taakku mandtiimik tunniussinnaavarput. Tassa suliffissaqartitsiniarnermut tunngasut. Aammalu sanaartornermut tunngasut pilersaarusiortarneq ataatsimik eqqarsaatigissagaanni. Piktorit pisinnaatitaanera ullumikkornit annerujussuartut ingerlanneqarsinnaanissaa isumaqarfigaara. Kommuneqarfiit ilaanni immaqa oqaatigilluarnera Qaqortumi paasivara assut torrallaasumik ilusinitsikkiartuaarsimagaat massakkullu piktorit namminneq allaat aningaasartuutissat pilersaarusiorarlugit Qaqortoq Kommuniani nassiunneqartarpoq. Taavalu kommunalbestyrelsi isummerfigisarpai. Isummereeraangamigit tassa tunniuttarpaat taakkua namminneq tamaasa asertarlugit. Isumaqarpunga nunatsinni periuseq taanna kommunit tamarmik atortariaqaraat. Aamma taamaappoq ikiuisarnikkut aaqqissuussineq nunaqarfinni piktorit pisinnaatitaanerat killilerujussuuvoq. Assersuutigalugu angut ilaatigut napparsimaneq patsigalugu killilerujussuarmik aningaasarsiulersimaguni. Taavalu immaqa ilaquttamini inuussutissarsiorsinnaajunnaarluni. Taava maanga saaffiginnippat. Aatsaat illoqarfimmi apeqqutigeqqaarlugu. Illoqarfimmi ataatsimiititaliarpassi aatsaat maanga uterteqqillugu. Aaqqiuiginartarpoq. Taamaalilluni taanna inuk saaffiginnittut maanga ajornartoruteqarneq patsigalugu immaqa kaapajaartorujussuulluniluunniit pisinnaasarput killilerujussuarmik. Tamakkua aaqqitassat aaqqissuunniartariaqarput aammalu pilersaarusiorneq nunaqarfinni ukiuni tullissani pitsaanerusumik ingerlassappat aaqqitassallerpaartaasa ilagaat Victoria pisinnaatitaanerat ullumikkornit annerulersinneqarsinnaanissaa. Allanut taasaqarsinnaava Victoria suliarisartagaat? Victoria tassa massakkut oqaatigillatsiarpara aamma socialudvalgi peerlugu Victoria socialudvalgit sulipput. Kisianni socialudvalgip sulinera malinnaaffigisimallugu allaalluinnaq eqarnerusut massakkut ilernikuuvoq aaqqissuussinerup kiinerisaanni. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq kommunip kattuffianni aamma Namminersornerullutik Oqartussani kingumut oqaatigeqqissallugu Victoria pisinnaatitaanerat. Nunaqarfimmi kommunip allaffia marlunnik sulisoqarpoq. Tassanilu nunaqarfimmi oqartussaasunut siulittaasuusoq Sofus Efraimsen aamma nunaqarfimmi oqartussaasunut ilaasortaq Mina Adolfsen naapipparput. Siulliullugu Sofus Efraimsen aperaarput nammineq nunaqarfimmi oqartussaasunut siulittaasuulluni nunaqarfiit siunissaqartutut isiginerai. Tassa nalunngilarput nunaqarfiit siunissalittut taasarialittut alluitsup nunatsinni nunaqarfiit annersaatut taaneqartarnerat tunngavigalugu siunissaqarluartutut isigineqarsinnaasoq. Peqqutigalugu inuit nungukkiartunngillat siunissami. Aammalu sanaartukkat pilersaarutillu siunissatsinnik ingerlajuarput. Taamaasillutalu nunaqarfik siunissalittut uagut tungitsinninngaanniit taasariaqarsoraarput. Soorlu nalunnginneqarpoq namminersornerulerneq eqqunneqarnera kingorna immikkut oqartussaasoqalersimavoq nunaqarfinni isorliunerusunut. Tamanna ilissi sumut iluaqutigisimavisiuk? Ukiut sisamat qaangiunnerani matuma siornatigut. Tassa ukiut sisamat atereermata. Soorlu aamma iluaqutigisimagaluarput nunaqarfinni isorliunerusunut naalakkersuisoqarfik imaammat nuna tamakkerlugu pilersaarusianut aqutsisuummat aammalu nunaqarfiit pillugit qinnuteqaraangat sanaartugassinnik allatigullu naalakkersuisoqarfik taanna aqqusaaqqaarlugu nunatsinniittoq. Nunanut allanut Danmarkimut ingerlateqqaaginnarnagit naalakkersuisunullu allanut ingerlateqqaarnagit kisiat nammineq nunatta pigisaa, nammineq oqartussaassusia aqqutigalugu ukiut sisamat atereersimagatsigit paasisimavarput pitsaaquteqartoq. Nunaqarfinni allanisullu maani nunaqarfissinni suliffiit annersaaraat aalisakkanik suliffissuaq. Kisianni aalisarneq iluatsippallaarsimatinnagu sulisut angerlartiinnarneqartarput. Maani nunaqarfimmi oqartussaasut allanik suliffissaasinnaasunik eqqarsaateqanngillat. Oqartariaqarpugut ukiuni aggersuni suliffissat siumut takorloorsimagatsigit suliffissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu nunami maani nammineq kommunip ingerlataanik eqqarsaatersoratta suliffiusinnaasunik inunnut innuttaasunut aningaasarsiorfiusinnaasunik pilersitsiniarluta. Tassami misaqatigisinnaanngilarput aamma maani Kujataani ukiut marluk matuma siornatigullu aalisarnerliorujunnersuaq, aalisarnerliorneq annertuumik eqqigaassutigisimavarput. Taamaattumilli nunaqarfitsinni maannakkut suliffituatut taaneqarsinnaasoq aamma ukiup annersaani uninngasarluni. Kisianni siunissarput imaappoq nunaqarfitsinni soorlu aamma naalakkersuinikkut suliffissat eqqarsaatersuutigigatsigit. Uanga eqqarsaatigisarpara aalisakkat pingaartumik ajornarsiartornerat ukiuni kingullerni eqqarsaatigalugu tassami aamma ukiorluusarnerujussuaq eqqarsaatigalugu qaammaterpagaaluunniit maani suliffissaaleqinerujussuaqartarpoq. Allatut ajornartumik nunatta maani suliaritissinnaasaa annertunerusumik immaqa ujaqqerineq. Soorlu sunut atugassanik piareersaaneq ingerlatilertariaqaripput. Taavalu taanna aamma angutaannangajunnik tunngasuuvoq kisianni aamma arnarpassuaqarpoq suliffissaqanngitsunik. Taakkualu aamma eqqarsaatiginiartariaqarparput. Taavalu aamma suliniartariaqarpugut arnat suliffissarisinnaasaannik pimoorutamik. Allamillu immaqa isumalluutissaqarpallaanngilagut taamaallaat piniartut pisaavisa tulaanneqarnerminni pingaartumik amiisa inerlugit piviusunngortinneqarnissaat taanna eqqarsaatigisariaqalissavarput siunissami allatut ajornartumik. Massakkullu tassa Soorlu avannaani tusaamasariaqarput immaqa peqqutaasimavoq isorliunerusunik naalakkersuisoq. Siulleq tamakkua isorliunerusut avannarliit taavalu imaattorpai. Maanilu aamma qujanarpoq Kujataani nikillini isorliunerusumik naalakkersuisoq qanamut Kujataani ilisarisimannitsumi. Taamaalillutalu aamma neriuppugut taassuma tapersersorumaaraatigut. Soorlu annertunerusumik tamakku piniartut pisaavisa piviusunngortinneqarlutik. Arnanik kikkunnilluunniit suliffigineqarsinnaallutik inerneqartarnissaat siunertaralugu. Maani Alluitsup suliffissaanerini qanoq annertutigiva? Ataatsimut eqikkarlugu taasagaanni ukiut marluk ingerlaneranni annertuumik maani suliffissaaleqineqarsimavoq, tassa aalisartortagut aalisarnerliornerujussuarta kingunerisaanik. Inissaqarniarnermi qanoq amigaatigineqartigiva? Taanna misassaqatigineqarsinnaanngilaq nunatsinni tamarmik atuuttuummat inissaaleqinersuaq. Aamma maani nunaqarfitsinni taanna atuuppoq, pingaartumik inuusuttut inissamigit soriarfissaqannginnerat assut ajornartorsiutaasarpoq. Alluitsup bystatusimi tassa illoqarfik akuuneqarluni isigineqarnissamut qinnuteqarnikuusimava, sooruna? Tassa peqqutigalugu taanna qangalilli eqqarsaatersuutaasarsimavoq, aammalu maannakkut kommunalbestyrelsiusup aammalu maani rådip, tassa byrådip tamanna isuma pigilluinnarpaa. Peqqutigalugu nunatsinni kommuneqarfiit nunaqarfeqqortuut ilagimmassuk Nanortalik. Tassalu tallimanik maannakkut nunaqarfeqarpoq. Aammalu kommuneqarfik siammasissorujussuulluni aningaasarpassuarnik naleqarluni kommuneqarfiup ingerlaneranut. Taamaasilluni aamma manna nunaqarfiup annertusia naatsorsuutigalugu nunaqarferujussuunera peqqutigalugu assut kommunimut aningaasartornartuuvoq. Taamaattumik taanna siunnerfipput illoqarfittut pineqalersinnaanersoq kommunimut ugguunakkut aamma iluaqutissartaqarpoq. Nammineq Nanortallip kommuneqarfiata nammineq aningaasanik akileraartartunik kaaviiaartitamini sipaarutigisinnaagamigit manna immikkut isigineqalerpat naalagaaffimmi annerusumik pilersorneqalerluni nunaqarfik. Taamaasilluni aamma Nanortallip kommuneqarfiani nammineq aningaasanik tassaniittut sipaaruteqartoqarsinnaavoq. Taamatut qinnuteqarnersoq suliarineqarnera suna killissimava? Tassa maannakkut nalunngilarput ukiut kingulliit kommunalbestyrelsimi tamarmiusumi akuersaarneqarluni oqaluuserineqarsimavoq. Aammalu taanna suliassaq naalakkersuisoqarfimmut, tassa nunaqarfinni isorliunerusunullu naalakkersuisoqarfimmut angutereersimasoq nalunngilarput, tassa maani naalakkersuisunut ilaasortaatatta tamanna aamma ingerlatereersimammagu. Neriuutigilluinnarparput isuma taanna qimannagu aamma ukiuni tullissani pimoorunnerullugu ingerlanniarneqassasoq. Iluamik oqassagaanni Alluitsup nunaqarfittut innani illoqarfinnganeruvoq. KGH-p niuertarfiutaa pisiassaateqarpoq illoqarfittut allanisulli. Nunaqarfiup iluata tungaani Miinap pisiniarfiutaa ippoq, tassanilu pisiarineqarsinnaapput issinngiassaniit atisanut. Nunaqarfimmi napparsimaveqarpoq, atuarfimmilu atuartut 11. klassi tikillugu atuarsinnaapput. Alluitsupaata qinnuteqarnera illoqarfittut isigineqalerniarluni namminersornerullutik oqartussanik suliarineqarnera sumut killissimanersoq Henrik Nielsenimut apeqqutigaarput. Oqaatigissavara kommunalbestyrelse kissaateqarnera tunngavigalugu Inatsisartunut, Inatsisartut ataatsimiittarfiannut saqqummiussimagakku Alluitsup bystatusitut tassa illoqarfittut pineqalersinnaanera kissaatigisoq naammassineqaqqullugu. Oqaatigissavara massakkorpiaq pissutsit naalagaaffiit sipaarniarnerujussuat missaanniikkallartillugu taanna imaaliallaannarlugu angujuminaappoq. Kisianni Inatsisartut oqallinnerminni aamma taamani naalakkersuisuusut akissuteqarnerminni tamatuma suliassaq anguniarneranut mateqqasitsinngillat. Tassa imaappoq. Angujuminaatsussiaq oqaatigigaluarlugu kisianni pisariaqarsimasoq taanna akerlilerneqanngilaq. Taamaattumik anguniagaq unitsinneqarnani ingerlaqqinnissaa aamma uanga nammineq suliassamik ilarpiarissaassavaat. Alluitsup Paani allanisullu inissaaleqineqarpoq. Siullermik maanga nutsernerani ajornarsissaaq tullissaanillu maani inuusuttut ineriartortut taamaalillutik inissaaleqilissapput. Nunaqarfinnullu imaluunniit illoqarfinnut allanut nutserniartariaqalissallutik. Tamanna ajornartorsiut anigorniarlugu qanoq iliuuseqartoqarsinnaava? Apeqqummi tamatumani oqartussat qullerpaartaat tassaavoq kommuneqarfinnut tunngatissagaanni kommunalbestyrelse. Soorunami kommunalbestyrelsip kissaatigisai uagut nangeqqississavarput aamma. Kommunillu tunineqartarput illut ima amerlatigisut, sanajumaarpassuit ukiut taanna. Taava kommuni nammineq agguataartarpaat nunaqarfinnut illoqarfinnullu agguataassallugit. Massakkullu periarfissat arlallit ujarsimavarput ilaatigut kommunit Namminersornerullutik Oqartussat naalagaaffiullu akiliqatigiillutik illuni amerlanerusunik sanaartorsinnaanissaat. Kisianni oqaatigissavara kommunini pisoorsuanngitsuni soorlu nunaqarfeqqortuunni. Taakkunani naammassiniassallugu ajornakusoortorujussuummat. Taamaattumillu uanga nammineq eqqarsartaaseq tunngavigissagaanni kingumut oqallisigeqqittaarput pilersaarisiorlugit kommuni taamatut ajornartigitillit. Ilaatigut immaqa naalagaaffimmit aamma Namminersornerullutik Oqartussanik ullumikkornit saamisaarnerusumik iliorfigineqarsinnaanissaa illusseqarniarneq eqqarsaatigalugu, aaqqissuunneqarsinnaasoq. Tassa imaappoq miserratigineqarsinnaanngilaq massakkut nunaqarfinni illusseqarniarneq ilaatigut annertukuloqimmat. Tamannalu anigorniassagaanni sakkortuumik aamma suliniuteqartariaqarluni, pingaartumik kommunalbestyrelsi tamarmiusoq aamma sunnerniartariaqarpoq. Pilersaarisianik tamatuma nunaqarfiit kattaaginnassaat isumaginiaqqullugu. Tusallatsiarpara maani Alluitsup Paani ukiut tallimat kingulliit illuliortoqarsimanngitsoq. Qaqugu ilimagiviuk illuliortoqaqqinnissaa? Tassa kommunalbestyrelsi taanna nammineq aalajangertarpaa, kisianni ilumuuinngilaq ukiut tallimat kingulliit illuliortoqarsimanngimmat. Allaat nammineq kommuni selvbyggeri nammineerluni sanaanik sanatitsivoq. Arlalilaannguanik aamma ilaatigut massakkut taakkua illussaaleqisut ajorpaat. Tassa ajornartorsiuteqarneq patsigalugu aamma kommuni nammineq suleqataasimavoq. Aammalu taamatut aaqqissuussarnerni Namminersornerullutik Oqartussat avataaniingaatsiarput tassa oqareernittut siuliani. Taamatut illussat kommuneqarfimmi sanaartugassat kommunalbestyrelsip nammineq agguataartarmat sumullu inissinneqarsinnaanissaat. Maani Alluitsup Paani suliffissaasinnaasunut takorluuisinnaavit? Oqaatigissavara Alluitsup Paa nunatsinni inissimanermigut inuussutissarsiornikkut akunnaanerpaat ilagimmassuk. Pingaartumik aalisakkat saarulliit takkussimaarluartillugit akunnaattorujussuarmik inissimavoq. Kisiannili aporfiit ilagivaat Aalisakkat ilaatigut ineriarlugit suliarineqarneq ajormata. Maani ineriarlugit soorlu assersuutigalugu Grønlandsruten taarpat tamakku aalisakkat imuusa. Suliffissaqartitsiniarnermut atorneqarluartorujussuuvoq Narsakkamut. Taama ittunngulluni pilersinneqartuugaluarpoq maani suliffissaq. Akunnaanerujussuarmik ingerlalissagaluarpoq. Aammalu oqaatigissavara raileriffik ukiorpaaluit matuma siornatigut KGH maskiinamik ingerlatilermagu. Arnat 30 40 angullugit sulisartigalugit tamarmik peerput taavalu taartigivaa arnat arlaqanngitsunnguit immaqa tallimaannaat taakkua salaarujoorneq kisianni pilermassaajusinnaavoq tamaat maskiinamik ingerlalerluni. Ilaatigut aamma maskiina aningaasat eqqarsaatigalugit sipaartitsisaraluarluni kisianni illuatungaatigut suliffissamik annertoorujussuarmik tigusisarpoq. Taamanikkut uanga nammineq oqaatigissavara aasaq peqatigiit aqqutigalugit tamanna oqallutigitinniaqattaarsimagaluarakku nunaqqatigiinnut. Kisiannili ajoraluartumik annertunerusumik oqallutigineqarsimanani. Kisianni tassa maani eqqarsaat piuarput aamma suli piginneqatigiinnikkut aamma ingerlatsisinnaanissaq. Oqallutigineqarpoq ippassaq aamma iluatsillugu maani oqaatigilaassavara aalisartut aamma soqutigalugu oqallutigimmassuk piginneqatigiilluni maani ingerlatsinnaaneq pimoorullugu sulissutiginiarniarlugu. Tassa imaappoq aalisakkat maani imaattoq tunniussinnaassaat atorluarnerinissaat assut kissaatigineqarpoq aamma taakku isummat naammassineqarsinnaasuuppata isumaqarpunga suliffinni pitsaanerusumik pilersitsinnaagaluartut. Allanimmi aalisagaannaanngitsunik suliffeqarfigisinnaasunut eqqarsaateqanngilatit? Aamma ilaatigut eqqartorneqartartut unaavoq aammalu misissorneqarluni manna timerput savaateqarfittut annertuumik ingerlatsivigineqalerumaarsinnaanissaa massakkut pilersaarusiorlugu ingerlanneqarpoq. Tassa Alluitsup Kangerluaninngaanniit Igaliku Kangerluata tungaanut. Aammalu maani savaatillit. Qujanartumik ukiuni kingullerni aamma savaataat kingumut amerlatsikkiartorluaqqilersimapput. Ajornartorsiuteqarlunilu Narsami assartuisarneq ungasippallaarnerujussuuvoq patsigalugu ilaatigissavaat oqileriarlutik toqunneqartarlutik. Taamaattumik eqqarsaat maani pigineqarpoq. Matuma eqqaanut savaatilinnut tunngatittamik aamma maani toqoraaveqalersinnaanissaa. Kisianni ullumikkorpiaq taanna naammassineqarsinnaanngilaq Narsap fabrikkiata, fabrikki sulisinnaanera tunngavigalugu savat amerlanerpaat tigusarmassuk. Taamaalillunilu savat toqorarneqartartut maani toqorarneqartalersinnaanissaat ukiuni qaninnerpaaviinni anguneqarsinnaanissaa qularnaarlarpoq. Kisianni tassa savaatillit aammalu Kommune Kujataani suleqatigiit eqqarsaataanniipput maani savat toqoraaveqalersinnaanissaa aamma anguneqarsinnaanissaa piviusunngortinniarneqarluni. Aamma maani heliportiortoqarnissaanut kissaateqartoqarsimavoq. Maannakkut taamaattumik sanasoqarnissaanut pilersaaruteqartoqarpa? Tassa qanilliartorparput taanna heliportivimmik pinngikkaluarluni helistoppinik taanna mikkallartarfinni pilersitsinnaanissaq pilersaarusiorneqarpoq. Taavalu misiliiffissatut sallerpaat nunatsinni eqqarsaatigineqarput manna Alluitsup Paa, taava Arsuk Qeqertarsuatsiaallu. Tassalu taakkua allaat neriorsorneqaraluarpugut aasaq manna misiliinissaq taanna naammassiumaartoq. Naalagaaffiup 95 million kroner sipaaruteqarnera Alluitsup Paanut qanoq sunniuteqassava? Soorunami sunniuteqanngitsoortussaanngilaq. Kisiannili massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara sorpiaat eqqunneqarumaarsinnaanissaat. Tassa kommunalbestyrelsi tulleriiaartussaammagit suut salliunniarnerlugit aammalu suut kinguartikkallarniarnerlugit taamatut naalagaaffimmi isumaqatigiinniarnermini. Kisianni oqaatigissavara naalagaaffiup sipaarniarnera tunngavigalugu Nanortallip Kommuniani, Nanortalimmi aammalu maani Alluitsup Paani talittarfitsigut pilersaarusiat kinguartinneqarallarsimammata. Kisianni oqaatigissavara sapaatip-akunnera tulleq angalanissanni Victoria aammalu kommunalbestyrelsi ataatsimeeqatigeqattaartussaagakkit allaffimmi sulisunut ilaqarlunga. Taava tassani eqqarsaatigeqqussagakku Alluitsup Paata talittarfiata kinguarsagavallaannginnissaa anguniaqqullugu patsigalugu manna kitaaniikkami taavalu pingaartumik ukiuunerani imarlorujussuartarluni. Tamatuma kiinarani talittarfik taleqqaffigisinnaajunnaaraangat angallatit unnuarparujussuit qimaaqattaartariaqartarmata umiarsualivinnut allanut. Aamma ilaatigut angallatit allaat umiarsualivimmut kivisarlutik akuttunngitsumik. Tassa umiarsualivinnera matuma patsaalluni. Taamaattumik umiarsualivip pitsanngorsaaffiginiarnissaa suliassanik maani sallerpaatut isigineqartitsisutut isigaara. Maani Alluitsup Imermut Sarfamullu akiliutit illoqarfinni Nanortalimmi Qaqortumillu naleqqiullugu annereqaat. Tamanna Alluitsup Qaqorsuaq tikillugu naammagiinnassanerpa? Soorunami taamaanngeqaaq. Maani pingaartumik aamma naalakkersuinik qinersinermut attuumassuteqanngitsuunngilaq taamatut ingerlatsineq. Isumaqarpunga tamakkua aaqqinnissaat ungasissorujussuanngitsukkut pigissanngortoq. Ataatsimiititaliat pilersinneqarnikuupput illoqarfinni erngup aammalu innaallagissup akiata assigilersinnaanissaanut misissuisunik. Ukiami pinngikkuni upernaamut tamanna pillugu Inatsisartuni saqqummiussissaavunga. Aamma oqaatigissavara massakkut oqilisaataasunik peqareermat 240.000 ukiumut Alluitsup Aginnaanut Landskassip Nanortallip Kommunianut tunniuttarpaa Sarfap akiata aaqqissuutigisinnaassaaq. Kisianni kommunip aningaasaqarniarnera ima ilungersunartigaara tamakku tunniunneqartartut kommuni karsianut nakkaannartarlutik. Soorunami tamakku pillugit aamma kommunalbestyrelsi aqaguassunnguamut sinniisuisa ataatsimeeqatigiinnissaanut aamma oqallisigissavarput. Kisianni tassa uanga aana anguniagara aamma Inatsisartuni saqqummiuttarsimasara illoqarfinni nunaqarfinnilu aki assigilerniarlik. Nammaqatiginiarlutik soorlu KGH massakkut ima ingerlatsivoq. Nioqqutissat Kersuatsiamiikkaluaruni, Tinteqilaamiikkaluaruni, Nuummiikkuni, Qaqortumiikkuniliinniit. Akii tamarmik assigisaarneqarput. Tassa pisisartut akissarsiat illoqarfinni qaffaallallugit. Taavalu nakkartooruteqarfiusuni appasikkaluartut taakkua illoqarfinninngaanniit akiliitit qaffannerisigut takakkua akiliitai nakkartooruteqarnerigaluat aaqqiiffigisarlugu. Taanna aamma aaqqissuussineq pinngitsoorani GTU-mi aamma tassa ilverkinut aamma ingerlanneqarsinnaavoq. Tassalu taanna Ujartuarput massakkut tassaniippoq. Soorunami aamma misissukkani ilaavoq taanna pineqarsinnaanngippat taava Landskassip akilineratigut illoqarfinni nunaqarfinnilu aki assigilersinnaanissaa anguneqarsinnaassaaq. Isummerfissat taakku massakkut misissorneqarput. Taavalu ataatsimiititaliap sulinera naammasseriarpat taava Inatsisartunut saqqummiunniarumaarpara. 60-ikkut ingerlaneranni inuppassuit nunaqarfinni najugallit illoqarfinni nooraartinneqarsimapput. Ullumikkut tamakku nunaqarfinni nooraarteqqissallugu ajornakusoortuunngilaq. Taamatut eqqarsarnissaq ilumut naleqquttuua? Eqqarsaatigissagutsigu ullumikkut illoqarfiit taama ineriartornerit siuariaateqarsimatigisoq. Soorunami apeqqut taanna akissagaanni aamma naalakkersuinermi suliallit piinnarnagit inuit namminneq aamma apeqqut taanna akisariaqarpaat. Sumiluunniit pigaanni tamatta misiliisinnaanngilarput atortorissaarlutik. Qimakkuminaattorujussuanngortarmata. Tassalu G60-ip 60-ikkut ingerlaneranni, 70-ikkullu aamma ingerlaneranni politikkerisaat tunngavigalugu nutsersimasut imaaliallaannarlugit utertinnissaat ajornakusoortuuvoq. Pingaartumik aamma siuliani taareerikkakka atuarfinnut tunngasut, inuussutissarsiornermut tunngasut, suliffeqarniarnermut tunngasut taakkua aaqqeqqaartariaqassapput. Massakkut piorsagaaneq ingerlavoq kisianni killiffia uaniippoq. Inuussutissarsiutit tassa tunisassiorfiit, suliffeqarniarneq aammalu atuartaaneq illoqarfinninngaanniit nunaqarfinnut appasinneranut. Taamaattumik inuit tamatumani qanoq uterusutsigisinnaanera aamma apeqquterujussuuvoq, aamma illussaaleqinerujussuaq massakkut eqqarsaatigissagaanni aamma tamatumani aporfissaqanngitsuunngilaq. Soorlu qanoq iliortoqarsinnaava nutsertikkusukkaanni inuit? illoqarfiit? Isumaqarpunga massakkut sallinniarneqartariaqarallartut nunaqarfinni najugallit pitsaanerusumik ullumikkornik atugassarittamikkut angusaqarsinnaanissaat. Imatut inuit nutserteqattaarnagit. Kisianni uanga oqaatigisinnaavara nunatsinni illoqarfiit ilaqarmata inuussutissarnikkut ima periarfissalutigisuni iluamik suliffissaqartitsinissamut periarfissaqarneq. Taamaattorli suli ullumimut aaqqissuussinerup ima ingerlalluni illoqarfiit taamaakkaluartulluunniit nutserfigiuarlugit. Nunaqarfiit inuussutissarsiorfigigaluartut imattarpaat angajoqqaat meeqqamik atuartaanissaat pillugit. Inuussutissarsiornermi periarfissat ajorpallaaqimmata suliffissaqanngikkaangamik. Aamma soorunami atortorissaaratik ukiuni kingullerni aamma saqqummereertartut illoqarfinni nutsuinngitsuunngillat. Isumaqarpunga ilaatigut suli ammatitaavallaartut illoqarfinnut nutserniat imaaliinniullugu akuerineqartarmata. Taamaattumik nunaqarfinni piorsaanerup pimoorussamik ingerlattuarnissaa tamatuma assorujussuaq aalajangiussaavoq. Taamaattumik nunaqarfinni najugallit illoqarfinnut nutserniarpallaasanngippata taava siuliani taasakka taakkua aaqqinniartariaqarpiartumik.